Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Wyjednaj naszym wagom oczyszczenie, abyśmy mogli sławić Twe życie, cuda przez Boga dla Ciebie zdziałane, o święty Janie. Anioł posłany z nieba zapowiedział Zachariaszowi Twoje narodzenie, odkrył plan Boży, Ciebie dotyczący, w dziele zbawienia. Gdy nie dowierzał ojciec obietnicy, mowy odjęciem został ukarany, lecz narodzenie Twoje przywróciło dar utracony. Jeszcze zamknięty w łonie rodzicielki, odczułeś przyjście Króla Najwyższego. Jego zaś matka śpiewała z radości pieśń uwielbienia. Niech zbawieni wysławiają zgodnie Boga jednego w Trójcy Przenajświętszej, a my Go prośmy, aby nam łaskawie winy darował. Amen. Pojawił się człowiek posłany przez Boga. Jan mu było na imię. Kto będzie przebywał w Twym przybytku, Panie? Kto zamieszka na Twej górze świętej? Ten, kto postępuje nienagannie, działa sprawiedliwie i mówi prawdę w swoim sercu. Kto swym językiem oszczerstw nie głosi, kto nie czyni bliźniemu nic złego i nie ubliża swoim sąsiadom. Kto za godnego wzgardy uważa złoczyńcę, ale szanuje tego, który oddaje cześć Bogu. Kto dotrzyma przysięgi niekorzystnej dla siebie, kto nie daje swych pieniędzy na lichwę i nie da się przekupić przeciw niewinnemu. Kto tak postępuje, nigdy się nie zachwieje. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pojawił się człowiek posłany przez Boga. Jan mu było na imię. Przyszedł on, aby dać świadectwo prawdzie. Błogosławiony człowiek, który służy Panu i wielką radość znajduje w Jego przykazaniach. Potomstwo Jego będzie potężne na ziemi. Dostąpi błogosławieństwa pokolenie prawych. Dobrobyt i bogactwo będą w Jego domu, a Jego sprawiedliwość będzie trwała zawsze. On wschodzi w ciemnościach jak światło dla prawych. Łagodny, miłosierny i sprawiedliwy. Dobrze się wiedzie człowiekowi, który z litości pożycza i swoimi sprawami zażąda uczciwie. Sprawiedliwy nigdy się nie zachwieje i pozostanie w wiecznej pamięci. Nie przelęknie się złej nowiny. Jego mocne serce zaufało Panu. Jego wierne serce lękać się nie będzie i spojrzy z wysoka na swych przeciwników. Rozdaje i obdarza ubogich. Jego sprawiedliwość będzie trwała zawsze. Wywyższona z chwałą będzie Jego potęga. Widzi to grzesznik i złość go ogarnia. Zębami zgrzyta i marnieje. Wniwecz się obróci pragnienie grzeszników. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Przyszedł On, aby dać świadectwo prawdzie. Jan był lampą, która płonie i świeci. Wielkie i godne podziwu są Twoje dzieła, Panie Boże Wszechwładny. Sprawiedliwe i wierne są drogi Twoje, Królu Narodów. Któż by się nie bał, Panie, i nie uczcił Twojego imienia, bo tylko Tyś jest święty. Przyjdą wszystkie narody
i padną na twarz przed Tobą, gdyż ujawniły się Twoje słuszne wyroki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Jan był lampą, która płonie i świeci. Z potomstwa Dawida stosownie do obietnicy wyprowadził Bóg Izraelowi Zbawiciela, Jezusa. Przed Jego przyjściem Jan głosił chrzest nawrócenia całemu ludowi izraelskiemu. A pod koniec swojej działalności Jan mówił: „Ja nie jestem tym, za kogo mnie uważacie. Po mnie przyjdzie ten, któremu nie jestem godny rozwiązać sandałów na nogach. Przygotujcie drogę Panu, prostujcie ścieżki dla Niego. Przygotujcie drogę Panu, prostujcie ścieżki dla Niego. Ten, który po mnie idzie, był wcześniej ode mnie. Prostujcie ścieżki dla Niego. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Przygotujcie drogę Panu, prostujcie ścieżki dla Niego. Dziecię, które nam się narodziło, większe jest niż prorok. O nim Zbawiciel powiedział: między narodzonymi z niewiast nie ma większego od Jana. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich, strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie, jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Dziecię, które nam się narodziło, większe jest niż prorok. O nim Zbawiciel powiedział: między narodzonymi z niewiast nie ma większego od Jana. Z radością błagajmy Boga, który wybrał Jana Chrzciciela, aby zwiastował ludziom nadejście Królestwa Chrystusa. Prowadź nas, Panie, drogą pokoju. Ty powołałeś Jana jeszcze w łonie jego matki, aby przygotował drogę Twojemu Synowi. Daj, abyśmy wstępowali w ślady naszego Pana. Prowadź nas, Panie, drogą pokoju. Ty dałeś Janowi rozpoznać Baranka Bożego. Spraw, aby Kościół ukazał go ludziom naszych czasów. Prowadź nas, Panie, drogą pokoju. Z Twojej woli Jan Chrzciciel się umniejszał, a wzrastał Chrystus. Naucz nas ustępować miejsca innym, abyś Ty mógł się w pełni ukazać. Prowadź nas, Panie, drogą pokoju. Ty przez męczeństwo Jana stanąłeś w obronie sprawiedliwości. Daj, abyśmy niezłomnie świadczyli o Twojej prawdzie. Prowadź nas, Panie, drogą pokoju. Pamiętaj o wszystkich, którzy odeszli z tego świata. Wprowadź ich do Królestwa Światłości i Pokoju. Prowadź nas, Panie, drogą pokoju. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź Królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Boże, Ty powołałeś świętego Jana Chrzciciela, aby przygotował Twój lud na przyjście Chrystusa Pana. Udziel Twojemu Kościołowi daru radości w Duchu Świętym i skieruj duszę wszystkich wiernych na drogę zbawienia i pokoju. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.